On prend le large côté mer avec un recensement sous l'eau. Des dizaines de plongeurs se sont engagés dans une opération de science participative. Objectif, comptabiliser certaines espèces sous-marines en danger et aussi faire progresser la recherche. Nous avons pu embarquer avec eux. 20 mètres sous la surface, à la recherche d'un animal discret, qui était devenu trop discret. Le mérou, une espèce en danger aujourd'hui protégée, et ce matin comptabilisée par cette équipe de plongeurs bénévoles. Très sympathique, bonne visibilité. Donc pas trop de mérou, on en habite 3. C'est toujours agréable d'être sous l'eau et de voir les espèces. Et puis ça fait un peu comme une chasse au trésor. Donc c'est toujours très intéressant et très motivant. La profondeur est très importante avec le temps de plongée parce que ça permettra éventuellement d'enlever des doublons entre les palanquets qui sont superposés. Le protocole de recensement de la faune sous-marine est très strict. Il doit coordonner l'action de 175 plongeurs aux 4 coins du parc national des Calanques. Autant d'observateurs bienvenus pour les scientifiques qui supervisent les recherches. Alors en temps normal, on est 4-5 scientifiques sous l'eau. Là, on a peut-être une trentaine de sites qui vont être échantillonnés au même moment. Ça, c'est important aussi, hein. Au même moment, la même journée. Et donc, on a une photographie un peu instantanée de la population de mérous dans le parc. En 4 ans, le nombre de mérous a doublé et le corbe, une autre espèce protégée, a vu sa population augmenter de 70%. Des résultats encourageants qui s'expliquent notamment par les mesures environnementales prises par le parc ces dernières années. On interdit le jet ski, des restrictions pour le mouillage et l'ancrage bien entendu sur la Posidonie qui est un habitat de toutes ces espèces et un garde-manger. Donc oui, ça influence forcément les politiques publiques que nous avons. Une journée de recherche, mais aussi l'occasion de ramasser quelques déchets, comme pour nous rappeler que la vie parfois ne tient qu'à un fil.